Raja rokni mwkhang phunukgwno chini Debbarma tubuino. Bwswk jat chaya jat naidi chini Debbarma rok bwswk jat chaya jat. Hwnkhe naidi obo khe o asuda Debbarma ni gari, bo gari. Kaisa tomtom phainai bono boksana nai motor stand ni himi. Hwnkhe chwng tang khlaikha tomtom no thangwi mana khlaikha nwng o syndicate ni borok tana di hinwi. Hwnkhe tomtom driver mani to boksana nai. Tang ba abo niyomo kwrwi da? Amo khe niyomo kwrwi. Kaisa syndicate ni phainai, tai kaisa syndicate phai borok tongna niyomo kwrwi. Amo khe beaini kwrwi. Joto chwng passenger bo warning kun dorkar se kwrwi. Chwng chini malkhung mothorno bai mothorno je chwng kok bangwi tongo. Debbarma jat, jat haima jat. Mani kisu saka. Hwnkhe tabuk ang video saka phunukgo, "Ei ba asudan gari, asudan gari," hinwi. Ang khe tamo asudan khaba. Ang bono tini dino swnam muchungo je ang tomtom driver no mana khaina bai ang tamo asudan kha. To thik ase ang mana khai tini nwng jokhon joli jakhana. Nwng aro joto Tiprasani bumung tisi to kok sana kwrwi. Jotono lamsugo, Secret Life Diary channel o puilano kaisa kok sanai jotoni jat eba bosongono kaham borok bo tongo, hamya borok bo tongo. A kok norokbo kaham kheno sio saimanjak. Phiyaba tabuk kok le amo se display norok khoroksa bwrwino nugwino mankhana bini mung Laisa Debbarma. Laithani salo Laisa Debbarma khoroksa gari driver no Debbarma jat wngkha ekdom jat chaya jat asuda Debbarma hwnwi kutumani nukjakha. Tangwi hinba Laisa Debbarma Aguli motor stand ni simi Chandrapur thangna bagwi gari eba malkhung nasingwi tongma jora Debbarma bosongni khoroksa gari driver takhuk phaiwi bini magic garo kasa himdi hwnwi sakha phu. Haiphano Laisa Debbarma e magic garo kasa karwi alka tomtom gari bai kasai thangna nai tongma jorano magic gari chaloknai aroni driver rok a tomtom chaloknai driver ni chabi segwi sakha, "Chini passenger eba borokno ta twlangdi," hinwi. Tei Laisa songno bo sakha, "Norok tei alka buini gari kawi thangman glak, thana khe chini gari kawino thangna nangnai," hinwi. Aroni magic driver rok Laisa Debbarmano ama khe sakha atwita. A jorano Laisa Debbarma hinkhe uansukha, "Ani rang, ani ichha, ang tomtom gari da kasanai eba magic gari da kasanai, ama ani ichha se wngna bwla. Ang tomtom gari kasui thangmale, o magic gari chaloknai Debbarma chwla driver tangwi mana khlaina nang." Laisa Debbarma bwkhao atwi uansukma bai phone karwi i Tiprasa driver no camera chagwi kutukha. Iko magic gari chaloknai Debbarma jat borok chaya akol kwrwi asuda Debbarma twtwi jat chaya jat. Iko amono asuda Debbarma ni gari ani life ni atwi borok hamya se nukya khu. Ama hakhe jati jat no kok tise khoroksa driver no kutugwi social media viral kharikha Laisa Debbarma. A bagwi chwng kok satai kwlaio, magic gari chaloknai driver ni thikno chaya phano wngkha na. Haiphano khoroksa driver ni tomung hamya chaya wngthani aro jati jat no amswk mention khlai kok samani chaya kwlaio Laisa Debbarma ni amo. Bini abotwi jati eba jat no tisa kok sama bagwi kwbangma Tiprasa luku chajakya wngmani bo nukjakha. Hamya sana khe khoroksano hamya chaya khe sadi, aro tangwi joto Debbarma jati jat no kok phaina nangkha ba. Amo ba simple normal khaino kok saiman bwle. Example, chwng tini Agartala phaiwi nogo kiphilna nai tongma jora magic gari chaloknai khoroksa chini Tiprasa eba Debbarma bini magic gari kasadi hwnwi chwng kasaya tomtom gari kasai nogo thangna naima se. I magic gari chaloknai driver Debbarma chwngno alka gari kasariya kok sitra sawi bini gari o kasarina naiwi tongo. Ekdom bakpar se Debbarma wngwi bahai khe Debbarma no hamya khlaina muchung. Abo haikeno normal kok sawi i magic gari chaloknai driver no bini hamya chaya phunugwi kok sai ri mano. Tangwi aro jati jat no asuda rok hwnwi mention khlai kok sana nangba. Atwi kok tei samani belaino chaya. Thikno nwng bwrwi borok phataro thangna phaina bagwi problem wngwi video khlai social media upload khai rikha, no problem, abo ekdom kaham no chwngbo gosio tei support bo khaio. Phiyaba mwnai Laisa ni kok tei sama jaga jati jat no tisai ama haikhe kok samani belai kheno chaya kwlaio. And tai kaisa kok wngkha Agartala tabuk kwtal traffic rule niyom khaijak, jani ja line to line borok passenger twlangjaknai. Or phatarni jesa gari phano phakhe lamani passenger no phatsa gari kasarwi tisai twlangna rule niyom kwrwi tabuk Agartala kwbangmano traffic rule niyom khaijak. A bagwi je magic gari chaloknai driver i Laisa songno sakana chini gari bai simi thangna nangnai tei buini gari ta kadi hwnwi. Aboni ulo phano Laisa song tomtom gari kasai thangna naiphuru magic gari chaloknai driver o Tiprasa buini garini chabi sekkana tangwi rule swbai tangwi chini passenger no segwi twlangna nai tong hwnwi o chabi sekkana, abo khe chini uansukma ta. Tei aboni ulono magic gari chaloknai o driver Tiprasa Nirmal Debbarma dara bo Kok Tripura channel o nukjagwi jeta bini wngmani real incident no kok sapaimani nukha. E Magic gari chaloknai driver saka, "Ang Laisa Debbarmano mungsa hamya chaya khlaima kwrwi. Chwngle tom tom gari chaloknai driver bai se kok salai tongo, chini passenger no twlang maya, ati rule niyom kwrwi," hwnwi. Phiyaba Laisa Debbarma tamoni jolijagwi camera chagwi chini Debbarmano jat hamya jat kokthai kariwi viral khaina nangkha, ang kunu buji maliya hwnwi Magic gari chaloknai driver kok sapaima nukha. Tei e Dara Nirmalni kokno kaham khe uansugwi Laisa Debbarmani viral video footage naikhe chwng clear kaham khe nugwi tongo. Aro driver bai driver se kok banglaiwi chini passenger twlang maya hwnwi salai tongkha. Phiyaba Laisa Debbarma tangwi tamni dartwi amswk thamchi kajagwi camera chagwi Debbarma jat hamya jat hwnwi asudarok khlai kokthai karwi viral khaina nangkhana. Chwng teisa repeat khaina, aro Magic driver bai tom tom driver se kok bangwi tongo. Laisa Debbarma le tangwi buini kwcharo amswk jolijagwi thamchi kajak sai Tiprasa driver no hamya sawi plus joto Debbarma jatno hamya hwnwi asuda hinwi social media viral khaina nangkhana, belaino uanamasingcha. Do thik ase, e Tiprasa driver ni dartwi se joto Debbarma jat Tiprasa no hamya chaya sawi viral khaimano khe. Bini logi tei khoroksa wansa Magic gari chaloknai driver bo e tom tom gari chaloknai wansa bai kok bangwi walai tongo, iko abo ta, iko abo chwng video o kiting khe circle khaijak nugwi mankha na. Hinkhe Laisa Debbarma tangwi video jaga thaisa phano e wansa no khe kok sarakya wngkha na, o wansa no khe kirima dartwi da sarakya wngma kwlai si lukurok aro wansukdi. Jodi bo aroni Magic gari chaloknai Tiprasa driver no se hamya chaya khe jati jatno tisawi kok sai mano khe, e tei khoroksa Magic gari chaloknai wansa bono khe tangwi jati jatno tisai kok sarakya wngkha na, tangwi o wansano khe ekta bo kok sarakliya wngkha na, iko o wansa bo haino chwngno gari kasariya, bo bo haino chwngno problem khaio. Amo hai khe tangwi thaisa kok bo sarakliya Laisa Debbarma. Lukurok aro kaham khe uansugwi nailidi. Yang o Tiprasa Magic gari chaloknai driver hinkhe je rule niyom tongmani follow khaiwi tom tom driver bai kok bangkha, ati jorano Laisa Debbarma khe Tiprasa bai Tiprasa hwnwi hamya chaya khe kok salai tola khiklaimani se nukjaksio. Amo kahairok ekdom chaya bwlwi. Laisa Debbarmani video jaga bini koktwi joto Debbarma Tiprasa jat hamya, asuda, buini jat hinkhe borok kaham, bwkha kaham, amo hai khe. Tei bo amswk khe o Tiprasa Debbarmano hamya chaya khe sao. Chwng abono sana muchungo, o Tiprasa Debbarma asuda jatno nini video bo naio, nono support bo khaio. Jodi Debbarma asuda jat hamya jat Tiprasa hinkhe nwng tinini simi Bangla, Hindi, English language bai eba basa bai video swnam sidi. Kok sakhe kok bango. And paithago Laisa Debbarma bini channel o map sorry bo sanmani nukjakha. Phiyaba a sorry sanma jaga bo bini joto right thikno tongo, bini mungsa hamya chaya kwrwi. Bo sudu khoroksa Debbarmano simi asuda jat hamya Debbarma hwnwi kok saka bo, buino samani ya hwnwi sorry map sanma nukjakha Laisa Debbarmano. Teibo phano kok sakhe oro teibo kok kwbangmano kasai phaio. Haiphano chwng saliya, because ang bo Tiprasa, bo bo Tiprasa, chwng bai chwng hamya chaya sana thangya. Sudu main kok amono sanai, amo hai khlai ulni jorao langka paka social media o kok ta satung. So chini dara Baitol tei mwnai song norok le mwnai Laisa Debbarma Agartala thangwi khoroksa gari chalok driver Debbarma bai ati problem khaijakma kokno khwnai tamo uansuk and driver ni khuktwi bo norok kok khwnaino mankha na. O driver ni khuktwi bo kok khwnawi nwng tamo uansuk, tamo sana muchung, o jaga sabo kaham wngna sabo hamya wngna, nini khani uansukma kok comment khe sana ta pokdi, tei video no chajak khe bai share khardi, joto Tiprasa no kaham hamya nugwi saimanthung. Hambai.